Pamilet sané ngamolihang nomor undi 6. Inggih, majeng pamilet sané ngamolihang nomor undi 6, yéning sampun sayaga, inggih durusang. Iya, iya. Itu yang oke gitu. Om Swastiastu. Yé, cening pianak mémé ajak makejang, suba lan né mapunduh dini. Nah, jani mémé lakar masatua. Dingehang nah. Sané mangkin kacritayang I Lubtaka. Ada koné katuturan satua, I Lubtaka. Geginané tuah dadi juru boros, mamati-mati sakancan beburon. Nyapa kadi aku? Sing ngelah rasa olas tekén beburon. Nuju pangelong ping 14 Tilem Kapitu, ditu ia luas ka alasé lakar maboros. Léak beburoné, uling semengan kai ngalihin, nyanga ukud sing ada. Wah, kéto ya I Lubtaka mapedih. Sawiréh uling semengan kanti ka tengai, nyanga ukud ia sing nepukin beburon. Buin ia majalan ka tengah alasé. Kanti di alasé sripik madurkana. Ah, di tengah alasé ento ada telaga ané yéhné ning, tetamanané asri. Di tengah telagané mentik bunga tunjung manca warna, péh ngulangunin kenehné I Lubtaka. Ditu ya I Lubtaka bengong, negak di sisin telagané. Sing karasa, kagét, suba sandikala, suba nyeluk peteng. Mara I Lubtaka inget mulih. Aduh, yén jani déwék lakar mulih, bisa-bisa déwék kapetengan. Pelih, sagrep ya I Macan. Aduh. Nah, nah, nah. Jani dini kén suba déwék lakar nginep. Hah, né apa ada punyan kayu bila gedé. Dini suba déwék lakar pules di carang kayuné. Ditu lantas I Lubtaka mongkot punyan kayuné gedé. Wih, makanya I Lubtaka. Wih. Neked masih ya Lubtaka di carang kayu bila ané mentik di sisin telaga ento. Suba jani ngametengan, kiap ya Lubtaka. Buin naenan seduk basangé. Sawiréh uling semengan ia sing madahar. Bih. Aduh, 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 kadi déwék sing ulung. Aduh. Aduh, yén déwék pules, bisa-bisa déwék ulung maglepug. Ah, né, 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 apa? Ada don bila. suba kapikpik déwék anggon ngilangan kiapé. Lantas kapikpik don bilané seka bidang, kaentungan di telagané. Suba liu jani Lubdaka maan mikpik don bilané. Saget marawat-rawat sakancan beburon ané taén kamatiang tekén I Lubdaka. Ada I Bocok, I Céléng, I Kidang, ngeling ia pajlempoh kena tumbakné I Lubdaka. Ada masih panak bocok, ngeling ia pacruik. Mémé, ija Mémé. Sedek masih ngijeng Mémé. Sedek. Ditu ia I Lubdaka mara masasala. Kéné pesan jelék parilaksanané déwék dini idup di guminé. Mamati-mati sakancan beburon tanpa dosa. Nah, uling petengé jani, i déwék lakar masemaya, lakar majanji, suud dadi juru boros. Kéto ia I Lubdaka dugas peteng ento. Kanti liu suba I Lubdaka maan mikpik don bila. Kanti mabejog marupa lingga, linggihnyané Ida Sang Hyang Siwa. Suba jani semengan, mulih ia I Lubdaka ka pondokné, lantas kajagjagin tekén panak lan kurenané. Saja uling sakadento, suud ia I Lubdaka nyemak gegaé dadi juru boros. Geginané I Lubdaka sasukat ento dadi petani, mamacul, mamula sakancan umbi, jagung, anggén ngupapira pianak lan kurenané. Gelis satua énggal, suba jani I Lubdaka tua, tur sakit-sakitan ngemasin mati. Ditu lantas sawané Lubdaka kaupacarain olih panak lan kurenané. Disuba pragat upacarané ento, ditu lantas atmané Lubdaka mlejah nuju teleng marga sanga. Nah, cening pianak mémé jak makejang. Dot nawang sing, éngkén atmané Lubdakané di teleng marga sangané? Dot nawang? Yén kéto, lanturang mémé nah. Disubané di teleng marga sanga, ditu atmané Lubdakané paling ngalih tongos ané kal katuju. Raris rauh Sang Cikrabala, aéng kabinawa ngoros atmannyané Lubdaka kaserahang ring Ida Sang Suratma. Wah, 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 wah. Wah, né, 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 apa ada jatma buta cuil? Nyén-nyén adan cainé? Cecah, cecah ia Lubdaka. Sugra Ratu, titiang, titiang I Lubdaka adan titiang Ratu. Oh, I Lubdaka adan cainé. Wah, di cakepan irané, gegaén cainé, saenun cai idup di guminé. Dadi juru boros. Mamati-mati sakancan beburon. Nyapa kadi aku? Himsa karma adané. Sing buungan ditu tongos cainé. Gelebek nira di kawah Candra Gomukhané satus tiban. Raris kaoros atmané Ludaka. Sakéwala kacadang olih Ida Sang Surapsara, punika utusannyané Ida Sang Hyang Siwa. Raris atmané Ludaka kaserahan tur kagenahang drika ring Siwa Loka. Indiké punika kapireng olih Ida Sang Hyang Yama. Raris Ida Sang Hyang Yama tangkil ring Ida Sang Hyang Siwa. Singgih, sugra Ratu Ida Sang Hyang Siwa. Napi mawinan atmané Ludaka kagenahang driki ring Siwa Loka? Menawi jelé parilaksanannyané Ludaka saenunia idup. Raris kacawis malih olih Ida Sang Hyang Siwa. Uduh, Déwa Sang Hyang Yama. Beneh saja ané orahang Déwa. Sakéwala, apang Idéwa tatas nawang. Dugasé pangelong ping 14 tilem kapitu. Ditu I Ludaka suba nglarang brata Siwaratri. Arikala nira mayoga, apang Idéwa tatas nawang. Brata Siwaratri ento ada tetelu. Sik, jagra, tusing sirep. Dua, upawasa, tan keni pangan kinum. Telu, mona brata, mamanah hening. Ento mawinan nira nglebur dosannyané I Ludaka. Buin abesik piteket nira tekén jadmané. Eda pesan malaksana Sapta Timira. Pepitu manah utawi laksana sané ngaénang jadmané kapetengan. Raris kacawis malih olih Ida Sang Hyang Yama. Singgih Ratu, yén sakadi asapunika pangandikané Ratu, titiang cumpu. Drika raris Ida Sang Hyang Yama mawali ka Yama Loka. Atmannyané Ludaka jenek drika ring Siwa Loka. Nah, cening pianak mémé ajak makejang, suba pragat satuan méméné, né ada unteng satuané Ludakané. Hana yama jatma tan pamiutangan. Iraga dini dadi jatma di guminé tan lempas saking dosa. Sakéwala uling satuané Ludaka, ngiring, ngiring sareng-sareng nglaksanayang Brata Siwaratri ring Pangelong ping 14 Tilem Kapitu. Dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Sang Hyang Siwa, ngicén pangleburan dosa. Dumugi ngicén pamargi uling jatmané kapetengan dadi galang. Uling pelih apang dadi beneh. Oh, kéné masih nyén cening pianak mémé ajak makejang. Iraga dini idup di guminé, da pesan nyén malaksana kaon. Apanga iraga ngamolihang karahayuan. Jagaté rahayu nuju jagat kerti, jagra hita samasta. Oh, suba pragat satuan méméné, jani mémé lakar mulih malu. Cening pianak mémé jak makejang. Da ba sanja nyén mulih nah. Nah. Pang sing paling ajak rerama, eh. Pang sing paling alihnya. Nah, puputang mémé satuané jukut kangkung misi sera. Kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Suksma.